Ua caag es tsuv hlo muab ntxawm coj mus rua twg es ntshai ib hnub tas no tsis pum hlo li. Kuv tsis ncu nqa ntaaj hab nqa tuaj luaj caaj xwb. Lam tshuab ib zaj nplooj seb puas hnov ntxawm teb twg xwb lauj. Ok. Tshuav nplooj los tsis hnov teb li. Kheev lam tsis pum ntxawm los lam pum tsuv nyob hov, kuv tsuj hlo kuv tsaab ntaaj no. Nqa ntaaj lawm. Ub, cas nqa yuam kev lub caaj lawm. Ntshe yuav tsov mus tsev li nqa ntaaj pig kig li tuaj ntshav dlua pob. Ub, ub, tsuv.